it's gonna be useful for you. Jadi apa yang teman-teman kalian presentasikan mungkin aja beda dan mungkin aja ada yang lebih baik. Jadi tolong diperhatikan baik-baik karena itu nanti akan nambah poin kalian dalam presentasi dalam bahasa ya. Oke, dipresentasikan the time is only 5 minutes. Silakan 5 menit presentasi. Saya harap cukup bahkan Devi and Friends. Perkenalkan dulu nama kelompoknya ya. Oke. Ma'am, ini langsung di share screen Iya atau enggak? dong, masa nggak langsung? Baik. Kenapa ini Zulfahmi keluar masuk terus? Tapi belum bisa di share screen. Ih, kenapa Ki? Ini anunya katanya di host disable participants Oh, screen kenapa tidak sharing. bilang Ki dari Oh iya, sudah bisa sekarang. Silahkan. The floor. Eh, Baik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. We group for we learn how to do a good. First of all, I will use my group friends, namely Sulfami, Devi, Devani, and Amriana Renova. And first, for the first material, namely the introduction. Introduction. The introduction is very important, perhaps part of your presentation. The first impression that your audience have, you should consider. You should ask the introduction to welcome your audience, introduction your subject, outline the structure of your presentation, and give about question and explain. Introduction. Good morning or afternoon, everyone, and welcome to my presentation. First of all, let me thank you here today. Let me start by saying a few words about my own background. I see on the screen topic today. My is parti, particularly relevant to you who this talk is designed to act as a springboard for discussion. This morning or afternoon, I'm going to take a look at the recent developments in. And next, so Fahmi. Okay, next. Who's gonna be presenting? Where is he? Dia keluar masuk tadi kayaknya dari tadi. Mem, jaringanku kurang bagus nih. Oke, Zulfami, the floor is yours. Presentation and structuring my presentation. I focus on their major issues. This presentation is structured as follows. The subject can be looked at under the following headings. We can break this area down into the following fields.
Next. Timing, it will take about 10 minutes to cover this issues. Next. Handouts. Those everybody have a handout copy of my report. I'll be handing out copies of the slides and the end of my talk. I can email the presentation to anyone who would like it. Don't worry about taking if if put the relevant statistics on a handout for you. Okay, next. Questions. If you have any questions, I'm happy to answer. If you don't mind, I'd like to leave this question until the end of my talk, or there will be time for Q&A session at the end. Next. Okay. Halo, apakah sudah semua itu kelompoknya Amdian presentasi? Sudah, Mem. Sudah selesai. Oke. Jadi sebenarnya yang kalian presentasiin itu apa sih? Coba dulu deh pakai bahasa Indonesia. Silahkan perwakilan tim menjawab. Intinya apa? Jangan-jangan kalian cuma pindah-pindah aja dari internet, kalian copy pas jadikan slide. Maksudnya intinya itu apa gitu? Biarnya Mem, tata cara berpresentasi dengan baik. Cuman masih ada kurang. Jadi itu tadi yang kalian ngomongin, pertama introduction, terus ada handout. Itu apanya? Tata caranya kah? Cara memulai presentasinya, Mem. Ambrian jawabannya apa? Itu kan Zulfahmi ya. Coba Ambrian sama Devi. Oh, kalau saya mungkin sama, Jimmy. Sama pendapat dari Zulfahmi. Ya, Devi. Gimana, Devi? Introduction adalah kayak kita harus mulainya dengan perkenalan, baik itu memperkenalkan diri kita sendiri, teman kelompok, ataupun apa saja yang ingin kita bahas. Jadi gini ya, teman-teman semua yang belum presentasi dan tolong perhatikan ya, tiga orang ini. Yang dipresentasikan Amrian, Devi, dan Zulfahmi itu tidak salah. Tapanya itu apa? Mereka kayaknya. Jadi saya gini, yang diceritakan temannya kalian, Amrian, Devi, dan Zulfahmi itu adalah urutan-urutan presentasi. Urutan 1 harus ada perkenalan dulu, gitu kan, Amrian? Iya, Mem. Nah, habis itu dia jelasin lagi, habis introduction dia ngomong apa lagi? Saya membagi presentasi ini dalam beberapa bagian. Jadi itu urutan-urutannya sampai selesai. Gitu ya, bener ya? Iya, Bang. Nah, harusnya diomongin di depan. Jadi yang belum tepat kalau Zulfahmi bilang itu berpresentasi yang baik, tapi lebih ke kalian urutan-urutan presentasi. Tapi cara yang baik dan benar itu belum keluar di presentasinya kalian tadi. Oke? Iya, Mem. Yes, Ambrian, Devi, dan Zulfahmi. Oke. Coba kita lihat kelompok lain. Sama atau tidak? Pasti beda. Oke, kelompok lain. I'm going to give the chance to... A moment. Wait. Kelompoknya Citra Fauzia.
Citra, are you here? Ya. Oke, Citra. Siapa kelompoknya Citra? Revaldi, ma'am. Sama And Indah. then, oke, silahkan dimulai. Tunggu sebentar, ma'am. Well, everyone, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. First of all, I'd like to say thanks for the chance given to us to present our work. But before we begin, let us introduce our group first. We are the 7th group, and the member is me, Muhammad Revaldi, as moderator, and my friend is Indah Sarita Sandewa and Citra Fausia Rizal as son. And I welcome my friend Indah Sarita Sandewa to begin explain the material. Thank you for the opportunity that has been given. First, the definition of presentation is an active activity in which a speaker conveys and communicates information to a group of audience. Jadi, presentasi itu adalah ya, seorang pembicara menyampaikan ide atau topik yang akan mereka bahas. Next, how to presentation in language English as follow. Nah, berikut ini ada beberapa cara melakukan presentasi di dalam bahasa Inggris. First, introduction. The introduction is a first important part of your presentation. This is the first impression that your audience have of you. You should concentrate on getting your introduction right. You start as the introduction to. Berikut ini ada beberapa kalimat yang bisa dilakukan pada saat membuka presentasi. Yang pertama yaitu welcome audience. Nah, welcome your audience ini yaitu bagaimana cara kita membuka presentasi dengan menggunakan kalimat seperti example. Good morning everyone, or good afternoon ladies and gentlemen. Next, introducing your subject. Introducing your subject artinya artinya adalah tentang apa topik yang akan kita bahas atau tentang topik apa yang akan kita bawakan. Yang ketiga yaitu outline the structure of your presentation. Outline the structure of your presentation yaitu struktur yang terdapat pada presentasi kita, example, kata pembuka, isi, dan penutup. Yang keempat yaitu give introduction about question. Nah, yang keempat ini lebih menekankan kepada tentang penanya, sesi tanya jawab, yaitu kita memberikan sebuah kalimat kepada penanya yang ingin bertanya. Example misalnya seperti, you have any question for me? Next, yang kedua yaitu body. The body is the real presentation if the introduction was well prepared and delivered. You will now be in control. You will be relaxed and confident. The body shall be well structured, devoid of the detail, with plenty of colorful space visual. Remember the key points while delivering the body of your presentation. Pertama yaitu don't hurry, yang kedua be enthusiastic, yang ketiga give time on visual, yang empat maintain contact, yang kelima yaitu moderate your voice. Jadi ada beberapa
cara kita atau perilaku atau tingkah laku kita dalam berpresentasi. Yang pertama misalnya itu pandangan kita terhadap audien yang ada. I think that I give back to moderator. Okay, and the next source person is Citra Fausia Rizal. I will come to begin to explain it. Thank you for the opportunity that has been given. Conclusion. As the conclusion to sum up, give recommendation if appropriate. Thank you. Thank your audience. Invite questions. For questions. Questions are a good opportunity for you to interact with your audience. It may be helpful for you to try to predict what questions will be asked so that you can prepare your response in advance. Example, if you have any question, I'm happy to answer them. If you don't mean I'd like to leave questions until the end of my talk, there will be time for Q&A session at the end. I think that's it. I give back to moderator. And the next point is sequencing verses. Yang dimana hal ini merupakan beberapa frase dalam pengurutan atau example. Seperti my first of all, I like to give you an overview of, and next I'll focus on blah blah blah, and then will I consider blah blah blah. And the next point is highlight information, yang artinya penyorotan dalam sebuah informasi. For example is, I'd like to put the situation into some kind of perspective. I'd like to discuss in more depth the implication of blah blah blah. I'd like to make more detailed recommendation. And next, Indah. And the last point is conclusion atau kesimpulan. For example, to finish with the words of a famous scientist or politician or author. And now let's go out and create opportunities for blah blah blah. And I think that's all of our material. We like to say sorry for the mistake and thanks for your attention. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Men, ter-unmute ya, Men. Mam. Sorry, I haven't unmute my. Oke, jadi kelompoknya Indah and Friends are already good. Jadi ini yang saya maksud, more details, more information. Jadi temannya bisa belajar dari situ. Cuman maybe it's because the short time kalau waktunya kalian lebih panjang, kalian bisa bikin PowerPoint-nya lebih komunikatif lagi kan ya, nggak kayak paragraf kalian panjang-panjang seperti itu. Mungkin kalian bisa bikin lagi dan dibikin poin-poinnya nanti, tapi mungkin karena jadi kalian nggak bisa bikin kayak gitu. But so information is good. Terima kasih, nanti saya akan tambahkan beberapa di akhir presentasi teman-teman sekalian. Oke, kelompok selanjutnya saya tunjuk kelompoknya Yunita. Silahkan kasih kelompoknya Amrian dan kelompoknya Indah.
di share PowerPoint-nya dan diperkenalkan teman-temannya siapa saja. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. First of all, let you say process or gradation for the presence of Allah Subhanahu wa Taala, who give use His mercy, topic and gradation, so that today we can meet again everyone to via Zoom. I respect Miss Ilma Fitri Asmi SPD TDMC and friends who I am from of occasion. Allow me from group 1 to present the result of your discussion complete by Muhammad Bokso Wesa Putra, Yunita, and Alda. Saya persilakan Yunita. The first, introduction. The first introduction, you need to introduce yourself and what, including any words and phrases you can use. Get your idea organized, deal with the problem and respond to questions from the audience. If some people in the audience do not know who you are, you should introduce yourself. Ngomong ada ya, memang ya. Mem, saya kira saya yang share screen. Nah, ada nggak ini coba? Saya kira kalian itu. Ya, kalian ini jangan kalian jodohkan Ki, soalnya kalian bikin bingung. Ya, maaf Mem, sebelumnya kita cuma 2 orang, jadi maaf sebelumnya kurangan komunikasi. Cuman berdua kah? Cuman Ya, berdua memang. Ada sih Mem, bagus sih jaringan tadi jadi. Udah buruan cepat nih PowerPoint-nya. Nah, itu jadi disuruh dari tadi bikin PowerPoint, baru tidak kalian presentasikan Ki. Tara Mem. Tunggu Mem. Ya. Bentar dulu ya, Zoom gratisan. Kalau nanti kita terlempar, saya kasih link baru, kita masuk Zoom lain lagi ya. Nggak apa-apa ya. Nggak apa-apa Mem. Ya, silakan. Ulang mute. This introduction, you need to introduce yourself and what you have, including any words and phrases you can use. Get your idea organized, deal with the problem and respond to questions from the audience. If some people in the audience do not know who you are, you should introduce yourself and your position. In a more formal setting, you can introduce yourself by introduction, your name and place of work and your position. Next.
selanjutnya lagi, Revaldi. Buddy, next you need to introduce your topic. If your presentation is simple, you can say what to discuss. But if your topic is more complex, you can add more. Next. Last is conclusion. Basically, the why for a presentation is to explain your topic in simple. If it's formal, then practice explaining your topic in more depth. If it's formal. Yang terakhir, Min. Sudah selesai. Thank you for presentasi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Thank you very much. Kelompoknya Resan di Alda dan dia. Saya perhatikan Yunita ini, the way you speak English sudah kayak pramugari loh Yunita. Beneran deh. Bisa tuh Yunita jadi pramugari, betulan. Itu kalau saya naik pesawat begitu-begitu bicaranya kayak Yunita begitu. Ya. Tidak tinggi. Tidak tinggi. Sadar diri, kadang. Oke, bisa zaman sekarang tinggi bisa diakali, bisa pakai sepatu tinggi-tinggi banyak cari yang hak 10 cm. Oke, kita keluar bikin link baru yang kalian bisa masuk. Untuk kelompok selanjutnya yang presentasi silahkan dipersiapkan kelompoknya Andi. Ada Andi? Andi. Yang kita ya. Oke, jadi kita yang presentasi, oke? Oke. Thank you for coming here today. Let me start by saying a few words about my own background. As you can see on the screen, the topic today is particularly relevant to this of you this morning, afternoon. I'm going to take a question to comments in next. Okay, the second material delivered by Rifki Rahman. Halo. Halo. Kenapa tidak arahnya? Lagi nunggu Rifki Rahman, Mem. Kalau nggak ada temannya yang lain saja, kasihan Ki. Nggak selesai nih kalau kita tunggu satu orang.
Okay. Body. The body is the real presentation. If the introduction was well prepared and delivered, you will now be in control. You will be relaxed and confident. The body shall be well structured, divided up, logically with plenty of fully spaced visuals. Remember, this key point will delivering the body of your presentation. Don't worry, the enthusiastic give time on visual time a concept modular your voice look friendly. The material we present. We can use the conclusion to sum up, give recommendation if appropriate, thank your audience, invite question, and the last, the following table shows examples of language for each of this function. You may need to modify the language as appropriate. Next. Oke, jadi di sini ada summing up. Yang pertama, kita bisa gunakan seperti ada yang di tabel kedua ini. Yang pertama ada template yang pertama to conclude, terus yang kedua in conclusion, yang ketiga ada now to sum up, and bla bla bla. Yang keempat, so let me summarize. Yang kelima, finally, may I remind you of some of the main points we consider. Terus yang kedua ada giving recommendation. Kita bisa gunakan template ini. Ada dua, yaitu yang pertama, in conclusion, my recommendation are. Yang kedua, I therefore suggest, propose, or recommend the following strategy. Yang ketiga ada thanking your audience. Di sini ada template-nya ada dua juga. Yang pertama ada many thanks for your attention. Yang kedua, may I thank you all for being such an attentive audience. Terus yang keempat, inviting question atau untuk sesi pertanyaan. Jadi template-nya ada, now I will try to answer any question you may have. Yang kedua, can I answer? Terus yang ketiga ada, are there any question? Yang keempat, do you have any question? Lima ada, are there any final question? Yang lain saja, kalau enggak ini dilanjutkan temannya yang lain saja. Oke, ada sesi pertanyaan. Questions are a good opportunity for you to interact with your audience. It may be helpful for you to try to predict what question will be asked so that you can prepare your response in advance. You may wish to accept
question at any time during your presentation, or to keep a time for your question after your presentation. Normally, it's your decision, and you should make it clear during the introduction. Be polite with all questioners. Even if they ask difficult question, they are showing interest in what you have to say and they deserve attention. Sometimes you can formulate a question or answer the question with another question, or even ask for a comment from the rest of the audience. Di sini ada contohnya. Yang pertama, if you have any question, I am happy to answer them. Yang kedua, if you don't mind, I'd like to leave question at the end of my talk, or there will be time for a Q&A at the end. Next. Oke, terima kasih buat kelompoknya Amira. Tapi yang presentasi tadi jadinya cuman Amira ya. Halo? Ada Andi, Mem. Oh, sama Andi ya. Oke. Jadi kita nggak bisa tunggu orang yang nggak bisa ditunggu gitu. We've got to get, karena apa? Waktunya mepet. Oh ya, ini kan udah jam 15.40, harusnya kita istirahat dulu 30 menit. Saya tanya dulu, ini mau dilanjut atau mau stop dulu? Lanjut, Mimin. Jadi gini ya, yang mau sholat tinggal sholat dulu aja gitu ya. Tetap Zoom-nya still on, but you can leave for, kalau udah sholat balik lagi ke Zoom karena kelompok lain belum selesai presentasinya. Gitu bisa ya? Iya, Oke. Oke, kelompok selanjutnya saya ambil dari Fadila. Fadila ada kelompoknya? Ya, Mem. Oke. Mem, bisa dibantu sama share screen? Boleh. Oke. Baik, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. We from Group 5 will present the result of our group work. Before that, I will introduce myself. First, introduce me Fadila Fahri as moderator, as well as Nur Hadis and Asrul Hidayat as presenters. To streamline time, we just step into the material. I invite Nur Hadis to read the material. Next, Ian. Most of the presentation are defined intro, the main, and there are also questions, namely 1. Introduction, 2. Body, 3. Conclusion, and lastly questions. Next. Introduction. The introduction is very important. The most important part of your presentation is the first impression that your audience has of you. You should concentrate on getting your introduction right. You should use the introduction to welcome your audience. Introduce your subject
Outline the structure of your presentation. Give introduction about questions. Next, return to. Thanks. Next, I invite Asrul to read the material. The real presentation. If the introduction will prepare, you will now be in control. You will be relaxed and confident. The body should be well structured, divided up logically, with carefully visual. Is key to the body of your presentation. Do not hurry, be enthusiastic, give time on visual, maintain eye contact, modulate your voice, look friendly, keep to your structure, not and post throughout. Masih ada. The body is the real presentation. If the introduction was well prepared and delivered, you will now be in control. You will be rich and confident. The body should be well structured, divided up logically, with plentifully spaced visual. Remember this case point while delivering the body of your presentation. Hurry, be enthusiastic, give time on visual, maintain eye contact, modulate your. Saya kembalikan ke moderator. Thanks. I will read the next material. Next videos. In the video, explain how to learn process and techniques used to introduce yourself and topics. Make your idea in organizations. Introducing yourself and what you have in your presentation is about in this video explaining the process you can use. In a more formal setting, you can say something like this: good morning, hi everybody. And if you work in a more informal company, you can say hi friend, hello. And see to us can use this as a template to start a presentation. We'll start with and then I will first of all I will process with to finish it. I will practicing presentation introduces yourself informally and explains your topic in a simple way. Then formally introduce yourself and explain your topic in more detail. That's a short presentation from our group. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Fadila, Nurhadis, dan Asrul. Terima kasih. Saya perhatikan dari kelompok-kelompok sebelumnya, mayoritas kebanyakan itu baca slide-nya ya. What I want, what is good in presentation itu sebenarnya enggak cuman baca gitu, tapi dia lebih bisa jelaskan tanpa harus sesuai dengan teks di layar PowerPoint-nya. Oke, untuk kelompok selanjutnya, kelompoknya Ray belum ya? Kelompoknya Ray ya? Silahkan kelompoknya Ray. Ya, Mem.
Oke, Ya, ma'am. habis kelompoknya Ray, Anissa, Sasa. Sudah belum kelompoknya Sasa, Anissa? Belum, Mem. Oke, habis ini berarti habis kelompoknya Ray ke kelompoknya Salsa ya. Anissa Salsabila. Oke. Oh ya, tunggu Mem. Oh ya. Oke, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Thank you so much for the opportunity that has been given to us. First, let me introduce my members group. That is Andi Muhammad Faisal Ratnasari, and it's me, Rezul Trinatra. Okay, the first member to explain our material is Andi Muhammad Faisal. Thanks, Ray. Next. How to make a presentation on English. This lesson will help you learn useful various techniques to introduce yourself and your topic. Your ideas organized, deal with problem, and from audience members. Yang artinya itu di sini menceritakan tentang cara mempresentasi di bahasa Inggris. Pelajaran ini akan membantu mempelajari frasa dan teknik yang berguna untuk memperkenalkan diri dan topik Anda, menjaga ide Anda tetap teratur, dan menangani masalah, menjawab pertanyaan dari anggota audiens. Next. Okay, members to explain material is it's me. Okay, the presentation. Most presentation are divided into 3 main parts plus question. 1, introduction. The introduction is a very important, perhaps the important part of your presentation. This is the first impression that your audience have you. You should concentrate on getting your introduction right. Next, body. The body is the real presentation. Is if the introduction has well prepared that deliver, you will now be in control. You will relax and confidence. The body should be well structured, divide on logically with plenty of careful space visuals. Jadi body is the most important the part of the presentation in my opinion, because this part it show akan memberitahu kita apa yang akan disampaikan ke audiens. Next, conclusion. Conclusion is proposed, which is taken from several with inference rules. It can also be said that the conclusion is an idea that is reached at the end of the conversation. In other words, the conclusion is the result of talking. And last question. Questions are a good opportunity of your interact with your audience. It may be your try to predict what question will be asked
so that you can prepare your response in advance. Okay, next. The last member to explain our material is Ratnasari. Hi. This key point when delivering presentation content, yaitu do not rush atau jangan terburu-buru, be enthusiastic, menjadi antusias, give time beri waktu untuk visual, maintain as content, pertahankan kontak mata, modulate your voice, look friendly, terlihat ramah, keep your structure, pertahankan as your note, gunakan catatanmu, sing everywhere, and stay fresh when faced with the difficult question. Okay, thank you so much for attending our presentation. Last word. Wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jadi tadi Ray, Ratnasari, satunya lagi siapa Ray? Saya catat ini Andi Muhammad soalnya. Faisal, Mem. Tapi nggak presentasi atau presentasi kata deh. Tadi saya yang pertama. Presentasi, Mem. Oh, yang pertama tadi. Oh, saya kira itu Ray. Oke. I get it. Bahkan kelompok selanjutnya tadi yang saya sudah sebut Anissa ya. Oke, silahkan Anissa. Kelompok selanjutnya berarti kelompoknya Wanda ya. Kayaknya Wanda kelompok terakhir ini deh. First of all, I'm Anissa Sangsabila as moderator. Will introduce my group friends, namely Mayani and Nurul Hanifah. For the first material will be read by Nurul Hanifah. Okay, thanks. There are few points how to give a good presentation. One, use simple sentence or keywords to explain your ideas. Yang mana di sini yaitu menggunakan sederhana atau kata kunci untuk menjelaskan ide Anda. Two, when you do presentation, make sure that you speak with the right intonation and follow. Saat melakukan presentasi, Anda berbicara dengan intonasi dan volume yang tepat. 3. You need to make a short pause when you talk after giving an idea. Anda perlu membeda singkat ketika Anda berbicara setelah memberikan ide. 4. You need to avoid speaking too fast, di mana kita tidak boleh berbicara terlalu cepat. 5. Don't forget to keep eye contact during presentation. Kita harus tetap menjaga kontak mata saat melakukan presentasi. 6. To have continuous practice to give a good presentation. Kita harus selalu belajar cara melakukan presentasi agar terlihat lebih bagus. Dan terakhir, 7. Don't forget to keep calm and confident when you do a presentation. Jangan lupa untuk tetap tenang dan percaya diri saat melakukan presentasi.
Introduction. Things to learn when presentation in English. Firstly, introducing yourself and your topic with opening sentence such as, today I'm going to talk about, or the main focus of the presentation is. Secondly, arrange your presentation in order and use conjunction to connect one idea to another idea such as firstly, secondly, next, finally, and in conclusion. Lastly, use common expression for making contrast in English to emphasize two different points such as however, on the other hand, on the contrary. After we have finished with the opening on the presentation, there are several ways to start the presentation. One of them is to use the standard phrase below. Let me begin by explaining why. Let me first give you some information on most presentations are divided into 3 plus questions. 1 introduction body, 3 conclusion, 4 questions. Sudah selesaikah presentasinya? Sudah, Ma'am. Atau masih ada lagi? Oke, terima kasih. Jadi satu kelompok terakhir kelompoknya Wanda ya. Ada Wanda di sini and friends? Atau ada kelompok lain yang belum presentasi selain kelompoknya Wanda? Setahu saya di catatan saya sudah semua. Jangan-jangan ada yang belum saya selesai catat nilainya. Sudah ya, berarti semua kelompok selain kelompoknya Wanda sudah semua. Oke, silakan Wanda. We only have 3 menit. Ini di Zoom-nya, bentar lagi kita ketendang. Oke, silakan Wanda. Oke, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. First of all, I wanna say thank you for opportunity so we can presentate our presentation today. Okay, the first material will be presented by Wanda Sri Rahma. Okay, thank you. The introduction. Introduction is a very important. This is the first impression that your audience have of you. You should concentrate on getting your introduction right. You should use the introduction to welcome your audience, introduce your subject, outline the structure of your presentation, give instructions about questions. 2 is the body. The body is the real presentation. The body should be well structured, divided up logically, with plenty of carefully spaced visuals. Remember these key points while delivering the body of your presentation. Do not hurry, be enthusiastic, give time on visuals, maintain eye contact, look friendly, use your notes. Thank you. Okay, next will be presented by Andi Audia. Time is yours. Okay, thank you. Conclusion. Sum up in this part we conclude the material that we just brought. 2, give recommendation if appropriate. 3, thanks your audience, we appreciate, and at the same time, thanks the audience for paying attention. 4, profit and opportunity for the audience to ask question. Next.
Next one. Question are a good opportunity for you to interact with your audience. Be polite with all questioner, even if they ask good question. They are showing interested in what you have to say, and they deserve attention. I will return to the moderator. Thank you. Okay, next. There are 3 ways to interest audience attention, so we can get audience attention. The first one is over solution to audience problem, and second, interesting facts or statistic, and the 3, tell the short stories about the problems. Okay, for the change and opportunity. Oke, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oke, jadi teman-teman lihat ini ya. Nanti kita lihat siapa yang bertahan sampai akhir ini. Memang berat ya kuliah online ini, saya juga nggak suka. Saya merasa berat sekali, tapi we've got no choice sampai nanti benar-benar kondisinya stabil dan vaksin sudah massal, baru kita bisa mulai. Kuliah dengan normal lagi seperti sedia kala ya. Oke, jadi sebelum saya kasih feedback tentang presentasi kalian, ini saya semua kelompok kan sudah presentasi nih, semua kelompok nih. Kita kuis dulu. Saya sudah janjikan saya akan kasih giveaway kan. Oke, silahkan semuanya disiapkan gadgetnya ya. Oke, jadi kita akan pakai Kahoot. Saya buka dulu Kahoot-nya sebentar ya. Oke, Kahoot. Kahoot, mana itu Kahoot-nya? Login dulu. Sebentar, saya share screen aja deh supaya kalian bisa lihat apa yang saya bikin di Kahoot saya. Dan saya juga nggak bolak-balik Zoom dan Google Chrome, Zoom dan Google Chrome. Oke, udah. Kalian lihat ya, ini halaman Kahoot saya. Ini dia, ada 9 pertanyaan totalnya. Oke. Ini jam berapa sih saya bikin sampai jam 7 malam? Tidak bisa lebih dari 10 ya. Oke, kita gini aja. Kita pakai live aja, live playing. Dapat dia loh. Go head to head. Oke, klasik. Oke, silakan lihat di layar kalian masing-masing, udah kelihatan kan? Kita akan get ready. Silahkan www.kahoot.it. Nah, lagi nggak ada apa? Di accept, harus di accept. Ayo semua udah tahu caranya main ini nggak? Buka dulu Kahoot, www.kahoot.it, terus habis itu masukkan PIN-nya. Nanti keluar nama kalian di sini. Ayo silahkan dicoba dulu semuanya. Pakai gadgetnya masing-masing. Kenapa ini lari? Ini di accept semua, baru hilang nanti. Accept all changes. Nah, iya, oke. Nah, thank you. Baru ada 6 students. I promise you, I'm going to give you giveaway. Jadi nanti akan ada giveaway-nya ya, yang akan kita bagi-bagi buat pemenangnya. Tenang aja. Saya harap yang menang bukan yang kemarin-kemarin udah menang, supaya hadiahnya ganti-gantian ya.
Baru 10. Yang lain mungkin di jaringan ya masalahnya. Saya bisa mengerti. Kalau nanti semua nggak bisa ikut kuis karena kendalanya jaringan atau kendalanya apa gadgetnya biasanya nggak ada. Harusnya ikut Zoom-nya pakai laptop. Jadi soalnya nanti kan keluarnya di laptop. Terus kalian mainnya di HP. Kalau Zoom bareng sama Kahoot satu gadget, itu kalian akan berat. Nah, kecuali kalian bisa bikin baku samping begitu di laptop. Itu bisa juga. Silahkan dipikir gimana caranya supaya kalau nanti yang keluar di layar soalnya, tetap kalian bisa jawab bersamaan dengan soalnya keluar di layar kalian. Oke, Faisal yang baru masuk, silahkan join www.kahoot.it and then after that you input the game pin 1064751. Okay. What about other students? Yang lain yuk. Ini buat refreshing aja dulu. Nanti kan tadi kan kalian presentasi belum saya kasih feedback kan. Gimana sih presentasinya kalian tadi? Kira-kira apa minggu depan kita mau bikin? Kita masih sekitar 1 atau 2 SKS lagi. Jadi kalian harus bertahan ya. You have to be strong. Ya, kalian harus kuat ya. Jadi harus ya Asrul, silahkan Asrul. Apa kan? Nggak bisa, Mem. Jaringan. Jaringan, oke. Pakai Nggak HP, apa-apa. Mem. Oke, dimengerti Asrul. Yang lain? Ya. Jadi gini ya, intinya semua harus ikuti dengan baik. Sampai 2 SKS ke depan, kalau kalian ngantuk dan capek, silahkan bertahan. Oke, minggu depan kan asik-asik cuma dengerin temannya presentasi. Kalian presentasi 10 menit, terus selesai kalian presentasi, kalian cuma ngecek-ngecek temannya kalian presentasi, kalian kasih nilai gitu aja kan. Jadi besok itu kalian lebih santai gitu. Oke. Saya akan tutup Kahoot-nya kurang lebih 2 menit lagi. Oke, 2 menit lagi ya dari sekarang. Karena kita kan, oh ya, sebentar, saya ada telepon masuk. Enggak, aku cuma mau bilang soal tiket pesawat. Cek di layar kalian baik-baik ya. Nah, ada pilihannya di HP kalian kan? Bentar dulu, aku tak.
Belajar punya aku, mem. Oke, udah selesai kuisnya ya. Jadi kita udah dapet 3 pemenangnya yang yang kita udah tahu siapa. Jadi saya pasti itu aja yang menang gitu. Saya berharap banget yang lain gitu. But it's fine. Oke, saya tetap konsekuen. Berarti itu yang terbaik memang. Yang lain mungkin berarti masih harus belajar lagi karena itu sebenarnya materi-materi kita yang udah gitu. Itu pertemuan 1 sampai pertemuan 9 sih sudah kita pelajari semua di situ. Jadi selamat buat yang menang. Nanti tunggu japrian saya. Giveaway-nya saya japri aja nanti ya. Enak supaya nggak lama di Zoom bicarakan itu. Oke.
Ada yang ingin disampaikan nggak? Semuanya? Nggak ada? Halo? Kok saya nggak dengar suara apa-apa ya? Tidak, Mem. Oke, kita punya waktu 16.22 ya. Kita tadi nggak istirahat. Harusnya kita udah selesai, tapi nggak mungkin kita Zoom sampai jam 6 sore. Keburu kita tua, ya kan? Masa Zoom sampai jam 6 sore. I'm going to explain to you for some details, beberapa detail yang penting aja. Nanti yang kalau udah saya sampaikan detail pentingnya, teman kalian semua udah tahu yang minggu depan harus lakukan. Nah, baru nanti saya lepas kalian untuk bikin bahan untuk minggu depan. Oke, saya tanya dulu, ini ruangan saya kan sangat ramai. Apakah kalian terganggu atau enggak? Tidak, Mem. Enggak, Mam. Ya, enggak ada suara masuk ya. Oke. Jadi gini, we are going to talk about presentation. Jadi gini, presentasi yang tadi itu yang teman-teman udah lakukan. Beberapa feedback dari saya ya. Yang pertama, kalau kalian perhatikan baik-baik video YouTube yang saya kirimkan ke kalian dan juga materi-materi yang saya kirimkan ke kalian itu, jadi presentasi itu dia pasti yang namanya itu ada itu yang namanya itu urutan-urutannya. Jadi dia dari awalnya introduction-nya, kemudian ke body text-nya. Nah, kemudian berisik ya. Jengkel saya teman-temanku. Oke. Jadi ada body text-nya, kemudian ada tengah-tengahnya kalau orang mau bertanya kayak apa. Kemudian itu semua ada di materi yang saya kasih. Jadi urutan-urutan presentasi yang baik. Jadi itu yang saya mau kalian terapkan di presentasi kalian. Tadi beberapa kelompok sudah apply, ada pembukaannya, ada perkenalannya, kemudian ada saya akan menyampaikan tentang ini dan ini. Jadi isinya apa, terus kemudian kasih ruang untuk bertanya, kemudian ada kesimpulan, kemudian ada penutup. Silahkan dilihat lagi di materinya kalian ya. Itu poin pertama. Poin kedua, a good presentation should be communicative between you and your audience. Jadi saya minta tolong, jangan ada yang baca teks PowerPoint. Minggu depan nggak boleh ada presentasi baca teks, dan juga PowerPoint-nya tidak boleh dalam bentuk teks. Silahkan poin-poin saja, namanya PowerPoint. Bikin key point-point saja seperti itu, nanti kalian kembangkan dalam bicaranya kalian. Nah, entah kalian bicaranya itu kalian mau mungkin punya catatan, kalian mungkin mau ngafalin atau apa, saya bebaskan. Asal jangan kelihatan baca. Silahkan dipikir gimana caranya, jangan segitunya kelihatan baca, oke? Seperti itu. Terus another good presentation yang baik lagi ya, karena kita mau ngomongin bahasa Inggris ya, saya minta kalian bahasa Inggrisnya diusahakan sebaik mungkin, latihan dulu speakingnya, latihan dulu pronunciation-nya, yang masih banyak bermasalah. Saya note masih harus banyak latihan speaking lagi. Anissa Salsabila, Ray. Sorry, bukan Anissa Salsabila. Andi Audia, Ray, Asrul, Amrian, Andi Alda, itu Mas, dan teman-teman yang lain, Citra juga. Masih harus latihan, praktis lagi. Harus banyak-banyak ngomong dengan baik, memperhatikan dengan baik, banyak-banyak latihan. Saya tidak bilang you're bad or you're not good, but you need to practice a lot. Oke, supaya bahasa Inggrisnya lebih bagus lagi. Kan kalian semua ini pengen kerja di tempat yang keren. Pengennya juga dapat pekerjaan yang baik. Kalian juga pengen kalau ngelanjutin sekolah ya sekolahnya yang lebih baik, bukan yang sekolah yang penting sekolah kan, enggak. Jadi memang butuh bahasa Inggris yang baik. Dan itu penting ya untuk kelas ini. Saya mohon sekali kerjasamanya untuk bisa belajar dengan baik. Terus persiapan.
Jadi beberapa yang presentasi itu nggak siap, kan nggak tahu slide apa yang harus dia baca. Nah, itu karena dia nggak persiapkan diri, apa yang harus saya siapkan, apa yang harus saya presentasikan, informasi apa yang harus sampai ke teman-teman mahasiswa yang lain, seperti itu ya. So far itu yang saya mau tekankan ke teman-teman mahasiswa. Tapi untuk urutannya saya nggak akan kasih tahu apa semua, karena semuanya udah ada di materi yang saya kasih, urutan-urutan presentasinya apa. Yang pertama saya kasih lihat aja deh di Chrome-nya. Oke, mana ya? Kita buka di Classroom. Nah, sebentar ya. Sorry, ada masuk. Sebentar, ini terlalu terang untuk saya. Kita buka dulu mata kuliahnya apa sih, English ya? Tugas kelas. Terus kita lihat ini dia. Oke, jadi ini misalnya. Oh my gosh. Teleponku masuk terus. Nah, ini dia. Bukan yang ini. Nah, ini ada introduction, ada body, dan ada conclusion. Nah, besok kalian kalau bikin presentasi harus ada begini-begininya. Introduction-nya apa, body-nya apa, conclusion-nya apa, terus kemudian sesi tanya jawabnya apa. Nah, seperti ini. Apa yang harus dilakukan di introduction? Seperti ini. Apa yang harus dilakukan di body? Apa yang harus dilakukan di conclusion? Aduh, teleponku masuk terus. Bentar ya, saya bilang dulu saya sedang mengajar. About important things soalnya. Ya udah kita lewatin aja. Jadi ini semua harus masuk di dalam presentasi kalian minggu depan. Ini menurut saya penting dari depan. Ada introduction, ada body, ada conclusion. Kok besok minggu depan ada presentasi tidak ada introduction-nya? Sudah nilainya hilang 30% karena ini 1, 2, 3, 4. Oh sorry, 25%. Kok ada presentasi tem kalian? Kok tidak ada question-nya, sesi tanya jawabnya? Nggak ada bilang, if you have any question, please ask me. Nggak ada pertanyaan begitu. Langsung nilainya hilang 25%. Oke, karena nggak lengkap. Ada pertanyaan? Any question? No? No? Halo? Lanjut nih, Mas. Oke, kalau nggak ada pertanyaan, jadi minggu depan itu full ke SKS untuk gantian presentasi. Durasinya per orang adalah 7 sampai 10 menit. Oke. Atau terlalu lama ya kayaknya. Ya 5 sampai 7 menit presentasi per orang tentang topik yang saya akan bagikan sebentar lagi ya. Oke. Nah, presentasinya harus ada slide PowerPoint, tidak boleh dalam bentuk paragraf. Dan dia harus bahan komunikatif. Tadi saya lihat beberapa teman sudah bikin PowerPoint yang bagus. Please prepare in a good way. Please try to present it in amazing way. Jadi tolong presentasinya jangan presentasi abal-abal sembarang, yang penting presentasi. Yang saya nilai bukan presentasinya, tapi cara presentasinya. Oke, perbaiki baik-baik skripnya, sesuaikan grammarnya, sesuaikan cara bacanya, latihan. Kalau enggak bagus bahasa Inggrisnya, latihan memang nih. Seperti itu. Oke, dan tidak boleh ambil tema yang sama dengan temannya. Oke, silahkan dicatat. Ada 4 tema presentasi yang boleh dipresentasikan minggu depan. Yang pertama, present how to cook food. Cara memasak masakan sesuatu. Atau food recipe. Silahkan, resep apapun boleh. Resep apa saja. Oke, jadi kalian presentasikan. Good morning ladies and gentlemen, my name is Ilima. I would like to present about bla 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 bla. Jelaskan makanan ya. Ingat durasinya 5 sampai 7 menit, jadi nggak boleh makanan yang lama dan rempong. Nah, ini kalau kalian rajin di slide-nya kalian kasih gambar-gambar. Jadi nilai kreativitas itu ada.
apa namanya usaha itu ada. Jadi tidak hanya presentasinya, tapi slide-nya juga dinilai. Tapi kalau isi presentasinya tentang makanan apa, kita nggak peduli. Oke, kita cuma mau tahu kalian presentasinya bagus. Yang kedua, present about a tourist destination, tentang tempat wisata or tourist destination. Tourist destination itu kalian misalnya cerita, saya mau cerita tentang Pantai Kuta. Di Pantai Kuta itu ada begini, didukung dengan gambar-gambar, boleh didukung dengan video, boleh didukung dengan apa, terserah. Oke, nah yang ketiga, present about an event that had happened in the past or historical event, atau kejadian sejarah. Saya ingin menceritakan, saya akan mempresentasikan tentang Perang Dunia Kedua, atau saya ingin menceritakan tentang kemerdekaan Indonesia, proklamasi kemerdekaan Indonesia. Silahkan. Yang keempat, silahkan present about animals or plants. Silahkan presentasi tentang hewan-hewan atau tumbuhan. Misalnya pohon jati, dia tumbuh cuma di sini, dan dia seperti ini, dia seperti ini, dia seperti ini. Jumlah slide adalah 7 slide maksimal, itu sudah dengan covernya. Oke, maksimal slide. Oke, dan tidak usah ada 1 slide thank you, tidak usah. Oke, jadi cuman ada 7 slide, 1 slide-nya itu untuk perkenalannya, untuk kalian dan profil kalian. Jangan juga cuma tulis nama dan judul, barangkali kalian, you can make it more creative, you can add photos, you can add anything, dan ini dinilai ya. Oke, dan ini kerja individu. Jadi minggu depan absennya tidak diambil dari yang masuk dan tidak masuk Zoom, tapi yang presentasi siapa. Oke, kalau yang presentasi dan ada PowerPoint presentation-nya, itu saya anggap masuk. Any question? Ada pertanyaan? Kalau nggak ada, berarti udah paham semua, udah tahu disuruh apa minggu depan. Saya mau bertanya, Mem. Ya, yuk, habis waktunya Zoom. Udah 3 kali masuk Zoom kita. Jadi salah satu dari 4 poin ini, Mem, per orang. Betul sekali. Oke, Mem. Nggak bisa semuanya dong. Oke. Dan besok saya acak ya, nggak dari absen nomor 1, nggak absen nomor terakhir. Ya siapa aja saya tahu saya suruh Oke. Kalau nggak ada pertanyaan, karena kita bentar lagi tertandang dari Zoom. Ini kan 16.35. Saya akan kasih waktu sampai 16.50. Jadi 15 menit. 6.35 ke 50 berapa itu? 15 kah? Iya, 15. Oke, 15 menit. 20 menit mau kalau begitu 16.55. Masing-masing silahkan ketikkan di WhatsApp kayak biasanya tema, topiknya, topik presentasi apa? Kasih judul Ki. Misalnya kasih judul tempat wisata apa? Misalnya pantai di Lombok, Senggigi Beach gitu misalnya, atau misalnya The Marina Bay Singapore gitu, atau misalnya nama hewan blue shark kayak begitu, the giant octopus kayak gitu. Silahkan kasih judul, nama dan judul. Jadi dalam 20 menit ke depan semua sudah punya topik untuk dipresentasikan. Sisa the only available time until the end sampai nanti jam 18.00 kita are preparing your presentation slides for your next week class. Di mana itu, Dik? Sebentar. Nah, ini yang punya APN. Oke. Jadi we only have jadi nanti tuh 16.55 udah selesai semua topiknya. Terus sisa waktunya silakan buat presentasi, sama silakan siapkan teksnya atau persiapkan untuk presentasi minggu depan. Minggu depan langsung masuk Zoom, langsung presentasi gitu. Ada pertanyaan nggak? Nggak ada?
Iya, Mem. Udah ada. Bisa dilanjut? Mem, saya mau bertanya, Mem. Ya, silahkan. Mana tadi yang mau tanya? Saya, Mem, Fikra, Mem. Iya, cepetan, Mi. Ini, Mem, yang present about our history event, Mem. Eventnya dalam bentuk apapun itu, Mem. Iya, kejadian masa lampau. Boleh kelahiranmu sendiri. Kelahiran tak sendiri. Saya dulu dilahirkan di rumah sakit waktu ibuku sedang mencuci. Kemudian dia ingin melahirkan. Begitu-begitu boleh, Ji. Yang penting sejarah. Oke? Mem. Oke, nggak ada lagi? Nggak ada lagi? But of course in English, I don't accept mixed bahasa in English. The presentation should be full 100% in English. Saya juga tidak terima ngomong bahasa Inggrisnya salah-salah, jadi prepare memang nih dari sekarang. Seminggu ini buat persiapkan baik-baik. PowerPoint yang saya minta dibuat, saya minta dikumpulkan paling lambat hari ini jam 7 malam. Kenapa? Supaya kalian bisa latihan 1 minggu. Dan kalau saya nggak kasih kalian kumpulkan, kalian baru bikin PowerPoint-nya minggu malam, minggu depan. Atau Senin pagi-pagi sekali sebelum mulai kuliah saya. Dan kemudian kalian nggak latihan. I know you very well, students. I know you. Oke, jadi slide-nya harus jadi hari ini, jam 7 malam. Waktu yang tersisa 1 minggu ke depan buat latihan untuk slide-nya itu. Ada pertanyaan? Halo, disetujui kah jam 7 malam? Berarti bisa semua ya? PPT-nya ini Mem yang jam 7. Iya dong. Oh iya, Mem. Mem, bisa minta tambahan waktu? Oke, kalau gitu jam 10 malam. Ya, karena harus browsing-browsing juga ya. Dikirim di mana, Mem? Oke, I think di Google Classroom. Nanti saya buatkan room-nya. Habis ini langsung saya buatkan room-nya. Oke? Karena waktunya sisa 5 menit. Kalau nggak ada pertanyaan, saya tutup dulu. 3, 2, 1. Oke, no question. Kurang lebihnya mohon dimaafkan selama saya tuh bukannya bagaimana-bagaimana, mungkin saya kadang-kadang keras, tapi sebenarnya I do that for your own sake, for your goodness. Saya mau kalian itu yang baik, belajar yang baik gitu. Jadi kalau misalnya saya dalam mengajar ada kekurangannya, saya mohon dimaafkan ya, semua kesalahan saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh.